webinar yw hwn i lenwi bwlch sydd wedi codi gan nad oes modd i ni gyfarfod yn un o bebyll yr Eisteddfod Genedlaethol yr wythnos yma. Gobeithio, wrth gwrs, y bydd modd i ni wneud yn iawn am hynny yn regaron y flwyddyn nesaf. Cyn mynd ymellach, fy enw I yw Hywel Wyn Jones, fy rôl yw I liwio'r drafodaeth pnawn yma. Rwy'n gynllunydd trefol siartredig ac yn arolygydd gydag arolygaeth Gynllunio Cymru. Diolch ar y dechrau I cwmni Iaith ac I TPI Cymru am y gwahoddiad ac wrth gwrs am drefnu'r sesiwn. Mae bellach yn 2 mlynedd ers I Llywodraeth Cymru datgan ei bwriad I sicrhau miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050. A diwedd y flwyddyn, mi fydd fersiwn 10 o bolisi Cynllunio Cymru yn dathlu ei hail phenblwydd. Y mae creu lleoedd yn ganolog i'r polisi ac yn ymateb i'r pwyslais a osodir gan y Llywodraeth a'r llesiant ac ar gynaladwyedd yn ei amryw agweddau. Mewn ymateb i'r cyd-destun yma, bwriad y webinar yw I ddod â chynllunwyr iaith a threfol ynghyd I drafod cyfraniad y system gynllunio I ddiogelu ac I hybu'r iaith Gymraeg. Mae gyda ni gyflwynwyr a ffanel gwybodus sydd yn adlewyrchu ystod eang o brofiad yn cynnwys arbenigedd cynllunio ieithyddol a chynllunio trefol o'r sector gyhoeddus a phreifat. Mi wna I nawr cyflwyno'r panel I chi. Dr Catherine Jones yw reolwr gyfarwyddwr cwmni Iaith sydd yn ganolfan cynllunio Iaith. Da. Ymgynghorydd cysylltiol gyda cwmni Iaith yw Owain Wyn yn gynllunydd siartredig ac yn gyn-gadeirydd TPI Cymru. Mae'n gadeirydd awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Mae Dyfan Siôn yn gyfarwyddwr strategol I Gomisiynydd y Gymraeg, a mae'r 2 aelod arall o'r panel yn gynllunwyr trefol siartredig. Mae Sioned Edwards yn gynllunydd cyswllt gyda chwmni Cadnant fel rhan o'i gwaith mae hi'n paratoi asesiadau effaith ar y iaith. Ac mae Owen Enoch yn gweithio yn adran blaen gynllunio Cyngor Sir Gar, ble mae ganddo gyfrifoldeb am yr iaith yn cyd-destun paratoi y cynllun datblygu lleol arfaethedig. A dylwn esbonio fod Sioned Owen Enoch yn unau yma mewn capasiti personol ac ni fydd unrhyw farn o anghenraid yn adlewyrchu barn ein cyflogwr. Yn yr un modd, nid yw Owain Wyn yn cynrychioli awdurdod y parc heddiw. Fformat pnawn yma fydd cyflwyniad byr gan Catherine a Owain Gwyn ac I ddilyn bydd cyfle i'r panelwyr eraill I gynnig sylwadau neu holi cwestiwn cyn y bydd cyfle i'r gynulleidfa holi cwestiynau. Gai ofyn os fydd unrhyw un am holi cwestiwn I ddefnyddio'r botwm Q&A ar waelod y sgrin gan gynnwys eich enw os gwelwch yn dda. Gallwch wneud hyn unrhyw bryd yn hytrach na aros tan ddiwedd y cyflwyniad. Mi fydda I wedyn yn gofyn y cwestiynau neu detholiad ohonyn nhw ar eich rhan. Rydyn ni'n bwriadu cloi erbyn tua 4:45. Mi fydd cyfle I chi ail-weld y sesiwn yma am 11 gloch bore Sadwrn fel rhan o rhaglen yr Eisteddfod Amgen ar safle we'r Eisteddfod gan glicio ar botwm cymdeithasau neu trwy gyfrwng YouTube ar safleoedd we yr TPI a chwmni Iaith. Dyna ddigon o rhagymadrodd hwnna I, felly drosodd nawr i'r cyflwyniad gan Catherine ac Owain. Diolch yn fawr, Hywel. Dwi'n jyst wirio bod y cyfieithiad yn gweithio'n iawn. Mae dwi'n gweld ambell I neges, ond falle bod o wedi datrys erbyn hyn. If you're not accessing the translation, please make sure you're choosing the German channel. We're translating from Welsh into English on the German channel today. It should work if you haven't done that now. OK, jyst gair bach yn gyntaf. Diolch yn fawr, Hywel. Diolch I chi fel gynulleidfa. Mae gennym ni 82 o bobl wedi cofrestru ac yn mynychu y sesiwn heddiw sydd yn ymateb gwych i'r webinar cyntaf yma da ni'n gwneud yma yng Nghwmni Iaith. A mae yna rhyw hanner a hanner o'r gynulleidfa unau yn gweithio yn y maes cynllunio tir neu yn gweithio yn y maes cynllunio iaith. Felly mae o'n dda cael cystal amrywiaeth o gynulleidfa yn mynychu heddiw.
A jyst i ddeud bod fi'n falch iawn, mae Iaith yn hynod o falch o fod yn gallu cydweithio gydag TPI Cymru ar yr achlysur arbennig yma. Iawn, dwi am ddechrau rhannu'r cyflwyniad hefo chi rwan. Ac yn y cyflwyniad yma, bydd Owain, Wyn a Mina yn cymryd am yn ail i rannu'r rheolaeth o'r sgrin. Felly dyma fi yn trosglwyddo hynna i Owain i ddechrau arni. Diolch yn fawr, Owain. Diolch yn fawr, a pnawn da i chi gyd. Da ni disgwyl ella fydd yr cyflwyniad yma'n cymryd chydig bach dros hanner awr. Mae yna lot o wybodaeth i'w drosglwyddo, nawn ni drio gadw fo mor gryno ac bosib mwyn i ni gael sgwrs ar y diwedd. Jyst i wair bach cyn i symud ymlaen o ran y teitla, fyddwn ni'n crafu pen yn ddwys ynglyn â beth o'n i'n mynd i alw hwn, ac ella bosib bod y fersiwn Saesneg chydig bach fwy pryfoclyd. Ond rhaid mi gyfadda wedi benthyg y teitl yma di o'r ddrwg gen i am hynny. Ie, di benthyg y teitl yn Saesneg o'r llyfr nid anenweg i rei yna chi sy'n o ryw oed arbennig o Iaith oedd yr is-teitl yw lyfr Small is Beautiful of Economics as if People Matter. Reit, mae Hywel ella wedi sôn am y cyd-destun yma o ran sut da ni, mewn ffordd, beth da ni'n drio cyflwyno yma, di ffrwyth chydig bach o feddwl sydd wedi mynd dros y 2-3 blynedd dwytha ers cyflwyno Cymraeg 2050 ac hefyd polisi cynllunio. Ac wrth gwrs, ar y gweill mae gennym ni fframwaith datblygu cenedlaethol oedd i fod i gael ei gyhoeddi yn Hemen rhyw fis, ond bellach wrth gwrs wedi cael ei oherio oherwydd yr pandemig Covid yma. Jyst i atgoffa chi sydyn, jyst i ddweud o ran fel cynllunydd trefol fy hun, dwi'n llawn sylweddoli bod cynllunwyr mae rhaid nhw edrych ar gynaladwyedd yn ei gyfanrwydd. Felly dwi'n ymwybodol hefyd bod yna ansicrwydd a ffrinder dealltwriaeth o'r berthynas yna rhwng datblygu'r defnydd tir ac hefyd y Gymraeg fel iaith gymdeithasol. Ond da ni'n gobeithio lle trwy rannu gwybodaeth a phrofiadau yn dau ni, y dau broffesiwn, da ni'n gobeithio bydd yn cyflwyniad yn eich ysgogi i feddwl chydig tu allan i'r bocs am greu lleoedd lle mae'r Gymraeg yn ffynnu. Man cychwyn am hwn ydy o ran edrych ar be mae creu lleoedd yn anelu at ei wneud. A mi welwch chi yn canlyniadau cenedlaethol creu lleoedd yn y ffigwr 4, os dwi'n cofio'n iawn o ran y ddogfen. Mi welwch chi bod na'r llinell, yr canlyniad, yr allbwn os liciwch chi creu a chynnal cymunedau sy'n galluogi'r Gymraeg i ffynnu. Felly, y man cychwyn os liciwch chi, da ni'n edrych ysbio nôl o 2040 yng nghyd-destun creu miliwn o siaradwyr a be fydd y sefyllfa erbyn 2040. Ac mewn ffordd, beth da ni wedi gosod yn hynny ydy yr her o sut y gall creu lleoedd uchaffu'r amodau i annog y cynnydd yn y nifer o siaradwyr Cymraeg ledled Cymru, cynnydd yn y ganran sy'n siarad Cymraeg yn rhugl ledled Cymru, ac hefyd i annog cynnydd yn y nifer o bobl sy'n siarad Cymraeg bob dydd. A mae'r, os liciwch chi, mae hynna'n arall eiriad o'r amcan cynaladwy sydd wedi osod ar gyfer fframwaith datblygu cenedlaethol ei hun. Felly, o ran y cyflwyniad, be fyddwn ni'n gwneud ydy edrych yn fwy manwl o ran creu lleoedd ac edrych mewn cyd-destun meini prawf cadernid. Ond cyn hynny, mae Catherine am gyflwyno ella i rei o cysyniadau a heriau allweddol sydd o fewn y maes
cynlluniau ieithyddol, ac ella bosib yn arbennig i rei o'r cynllunwyr defnydd tir. Catherine? Diolch yn fawr, Owain. Iawn, dwi am sôn am ryw 4 agwedd yn benodol yn fras. A'r cyntaf dwi eisiau trafod ydy taflwybr y Gymraeg. Wrth gwrs, mae unrhyw gynlluniau yn cael eu cynllunio ar gyfer 15 neu 20 mlynedd o flaen llaw. Felly mewn perthynas â pholisi Llywodraeth Cymru ynglyn â'r Gymraeg, yna mae'r taflwybr sydd yn cyd-fynd â'r polisi honno o gynhyrchu miliwn o siaradwyr Cymraeg, miliwn o siaradwyr Cymraeg yng Nghymru erbyn y flwyddyn 2050. Yna, os ydych chi'n edrych ar y graffiau yma, mae'r llwybr coch, y linell goch, yn cynrychioli'r amcan estyniad o be fydde'n debygol o ddigwydd o ran y niferoedd o siaradwyr Cymraeg yn eitha bychan. Ond be mae Llywodraeth Cymru wedi adnabod ydy trwy mecanweithiau penodol ac ymyrithau penodol trwy polisïau ag ati, yna bwriad o eisio cynyddu'r nifer dros 200,000 o'r hyn lle oedden nhw arni pan yn cychwyn ers 2011. Felly mae hwnna'n un peth i'w nodi. Ac un o'r cwestiynau felly wrth ystyried y maes polisi a chynllunio iaith yn ogystal â'r maes cynllunio tir felly ydy sut mae'r maes cynllunio tir yn gallu cyfrannu i sicrhau bod y cynnydd yma yn digwydd a peidio rhwystro hynny rhag digwydd chwaith, ynde. Yr ail beth dwi eisiau sôn am yn fras ydy sut da ni'n meddwl yn hermau siaradwyr Cymraeg o ran i niferoedd felly, ynde. Ac dau cysyniad wrth gwrs sydd yn greiddiol ydy'r cysyniad yma o atgynhyrchu siaradwyr. Wrth gwrs mae hynna'n digwydd yn y teulu a rhwydweithiau teuluol, y syniad yma o drosglwyddo'r iaith o un genhedlaeth i'r llall. Wedyn, wrth gwrs, mae'n ffyrdd eraill o gynhyrchu siaradwyr Cymraeg sydd yn digwydd yn y maes polisi a chynllunio iaith, sef defnyddio'r system addysg i gynhyrchu siaradwyr sydd ddim yn byw mewn cartrefi Cymraeg a ddim yn cael eu magu trwy Gymraeg ar yr aelwyd. Mae Cymraeg oedolion wedyn wrth gwrs yn fodd o annog a chefnogi mwy o oedolion i ddysgu'r Gymraeg. A wedyn mae'r gweithle, yn enwedig yn blynyddoedd diwethaf, wedi dod yn leoliad lle hefyd mae posib cynhyrchu rhagor o siaradwyr Cymraeg. A mae yna sawl mecanwaith ar gyfer gwneud hyn sydd yn bodoli. Mae'r tirlun polisi rwan, lle mae yna bolisïau sydd yn ymhel ar Gymraeg, yn reit eang rwan yng Nghymru. Dwi'n jyst yn nodi cwpl o enghreifftiau fan hyn. Mae yna ddulliau wrth gwrs ddulliau statudol, a hynna yn bennaf falle trwy'r cynlluniau strategol y Gymraeg mewn addysg, a hefyd wrth gwrs y safonau iaith Gymraeg ar gyfer gweithleoedd yn y sector gyhoeddus yn bennaf. A wedyn mae yna ddulliau anstatudol trwy hyrwyddo prosiectau, felly mae'r ffordd mae'r Llywodraeth yn ariannu y prosiect Cymraeg i blant wrth gwrs yn ffordd o gynorthwyo a cheisio dylanwadu ar niferoedd trosglwyddo yn y cartre. A wedyn mae'r gwaith gyda'r Ganolfan Dysgu Cymraeg Cenedlaethol a'r prosiect falle Cymraeg yn y gweithio yn bennaf yn geisio dylanwadu ar hyn. Jyst hwnna i roi bach o gyd-destun. Y trydydd peth dwi eisiau cyfeirio fo ato heddiw ydy be da ni trio ei fesur. Ac un o'r pethau dwi'n credu yn y maes cynllunio tir rwan ac yn ystyried am ddatblygiadau cynllunio a cheisiadau cynllunio, yr math o dystiolaeth mae rhywun yn gorfod i'w gyflwyno mwyn dangos pe fydde gwerth neu heriau a bygythiadau o bosib unrhyw ddatblygiad. Yn y misydd eraill heblaw y Gymraeg, erbyn hyn, mae yna ffynonellau data Creu sydd yn gallu atgyfnerthu
y broses. A ar hyn o bryd, bod hynna'n cryfhau yma yng Nghymru, mae dal yn parhau I fod braidd yn wan. A felly mae angen, yn y sefyllfa yma wrth gwrs, beth sydd yn bwysig ydy pa mor ddibynadwy ydy data. A'r elfen fwyaf ddibynadwy wrth gwrs ydy'r cofnod mae pobl yn ei wneud yn y cyfrifiad pob degawd o'i gallu nhw I siarad Cymraeg. Ond fel dwi'n trio cyfleu ar y sgrin yma, mae'r ddelwedd islaw yn trio cyfleu yr holl mathau o arferion cymdeithasol lle mae elfen o ddefnydd o'r Gymraeg. A mae hwnna wrth gwrs yn llawer iawn mwy anodd i'w fesur mewn modd sydd yn ddibynadwy. Felly, un o'r pethau dwi'n credu wrth I ni symud ymlaen gyda'r maes yma ydy datblygu mwy o ffyrdd o adnabod ffyrdd o gasglu data mewn modd sydd yn caniatáu ni I fesur pethau yn ddibynadwy. A dwi'n credu bod yna dipyn o sgôp, yn enwedig rwan wrth bod awdurdodau cynllunio ac awdurdodau lleol gyda'i strategaethau hybu'r Gymraeg. Y data sydd ni angen ar gyfer hynna, mae nifer o ffyrdd falle I awdurdodau fod yn meddwl am casglu data sydd yn galluogi ni I gadw trac ar yr hyn da ni'n trio I weithredu o ran y Gymraeg mewn modd mwy cyson na pob degawd gyda'r cyfrifiad. Ac yn bedwerydd, yr hyn dwi eisiau sôn am ydy meddwl am wytnwch y Gymraeg. Yn y maes cynllunio tir, un o'r pethau sydd yn ardd bellach ydy asesiadau o draweffaith posib ar y Gymraeg. Ond mwyn medru asesu'r traweffaith honna, mae rhaid cychwyn ar ryw fan. A felly mae angen meddwl beth yw'r gwaelodlin. Ond wrth gwrs o ran cynllunio, da ni ddim jyst yn meddwl am y gwaelodlin sy'n bodoli heddiw, ond y gwaelodlin ar hyd y taflwydr yma ar gyfer y Gymraeg o fewn 15 mlynedd neu beth bynnag. Felly, un o'r pethau da ni wedi bod yn trio gweithio arni yn y gwaith yn meddwl am ddull o wneud hyn ydy ystyried gwahanol drothwyon ar gyfer y Gymraeg. Ac mae un o'r pethau da ni wedi wneud ydy ystyried sut mae rhywun yn gallu gwahaniaethu rhwng ardaloedd yng Nghymru lle mae'r canran yn uchel, ond y niferoedd y siaradwyr yn gymharol isel mewn cymhariaeth ag ardaloedd eraill o Gymru, lle mae'r niferoedd yn uchel, ond o ran canran o'r boblogaeth maen nhw'n isel. Felly, da ni wedi trio gweithio gyda y trothwyon hyn. Ac beth arall da ni wedi bod yn wneud ydy gweithio yn y gwaith yma gyda David Demerit o Goleg y Brenin yn Llundain, ac Andy Hardy a Rhys Jones yn y Brifysgol yn Aberystwyth, ar ddull wedyn o fapio wytnwch posib. A felly mae gennym ni fformiwla fama sydd yn golygu defnyddio'r nifer sy'n siarad Cymraeg a'r canran sy'n siarad Cymraeg, ond gan pwysoli'r canran yn ôl y trothwyon yna nes I ddangos I chi'n hynt. Ydy hwn ddim yn, da ni'n cyflwyno hwn fel rhywbeth gwbl orffenedig, dwi'n meddwl bod yna le I feddwl am hyn ymhellach, ond dyma lle da ni arni o ran meddwl am opsiynau ar gyfer hyn. A be da chi'n gweld yn y map yma ydy be fyddwch chi'n ei weld felly o ran map o Gymru a defnyddio'r trothwyon yma. Wedyn ar lefel awdurdod lleol, a dyma awdurdod Cyngor Sir Gar, yna mae hwnna'n dangos I chi sut mae'r gwyrdd golennau ar lefel Cymru, os da chi'n defnyddio'r data yma ar lefel is, lefel LSOA, yna da chi'n gallu dechrau gweld wedyn ar lefel ardaloedd cymunedol neu wardiau beth yw'r wytnwch. Felly dyna'r pethau oedden ni eisiau codi am y tro. Ymlaen I ti rwan. Owain? Diolch, Catherine. Mi ai ymlaen. Felly, i'r ail ran yr cyflwyniad yma, mi awn ni edrych ar sut fedrwn ni fesur effeithiolrwydd neu berfformiad, os liciwch chi, y system gynllunio yn erbyn y dyhead mae I gael y Gymraeg yn ffynnu erbyn 2015. Ac y ffordd da ni wedi trio meddwl amdan hyn, ac mi fydd Hywel yn sicr yn ymwybodol fel
arolygydd o gynlluniau datblygu lleol a nifer ohonoch chi sydd yn gynllunwyr datblygu yn gyfarwydd efo'r syniad o gadernid neu Soundness. Ac felly, be da ni'n mynd i drio wneud ydy addasu yr 3 maen prawf na sydd gynnwch chi yn y maes cynllunio, sef a yw'r cynllun yn gweddu, yn gyson, a yw'r cynllun yn addas, ac a yw'r cynllun yn debyg o gyflawni, ac i addasu nhw i'r cyd-destun creu lleoedd a'r Gymraeg. Ac felly, ffordd da ni wedi drio geirio hyn ydy, o ran creu lleoedd, a yw cynlluniau datblygu ar deillon neu penderfyniadau yn gyson ar nod o sicrhau Cymru, neu pwy bynnag ardal y cynllun, lle mae'r Gymraeg yn ffynnu, a da ni'n galw hwnnw prawf cysondeb. Yn ail, o ran yw cynlluniau datblygu ar deillon neu penderfyniadau yn addas i sicrhau y Gymraeg sy'n ffynnu o fewn yr ardal yn wyneb y dystiolaeth y gasglyd ac a gyflwynwyd, sef y prawf addasrwydd. Ac wedyn yn drydydd, o ran creu lleoedd, ydy'r cynnig, y bwriad yn debygol o gyflawni man gyda'r Gymraeg yn ffynnu. Felly dyna di'r ffram da ni wedi defnyddio ar gyfer y darn yma o'r cyflwyniad. Felly os ai edrych i ddechrau ar y prawf cysondeb, a mi gymera i ddechrau o ran y fframaeth mae polisi cynllunio Cymru yn ei gymryd, a mae yna 5 prif egwyddor os liciwch chi i wneud hynny. Ac yn gyntaf oll, mae rhaid i'r awdurdodau cynllunio sicrhau yr amodau sy'n hanfodol i'r Gymraeg. Yn ail, ystyried effeithiau tebygol eu cynlluniau datblygu ar y defnydd o'r Gymraeg, ond ni wedi gwneud hynny fel rhan o'r arfarniad cynaladwyaidd, mi ddoi nôl at hynny. Ac wedyn, yn drydydd, i sicrhau sut mae'r dosbarthiad neu graddfa a dosbarthiad y twf ac ai amseriad o yn digwydd heb effeithio'n andwyol ar y defnydd o'r Gymraeg. Wrth gwrs, yng nghyd-destun hyn, mae yna egwyddor o beidio cyflwyno elfen o ragfarnu rhwng unigolion ar sail gallu ieithyddol ac hefyd o ran rheoli deiliadaeth cartrefi. Ac wedyn, pe bai yr egwyddor os liciwch chi o weithio o system sy'n cael ei arwain gan y cynllun, ond os bydd angen, oherwydd bod yna datblygiad mawr anisgwyl, yna bod yna, ac yn arbennig mewn ardaloedd o sensitifrwydd neu bwysigrwydd, bod yna ddeill o asesu effaith wedyn yn cael ei wneud ar y cynnig arbennig hwnnw. Mi welwch chi bod ni wedi pwysleisio nid yn unig y gair sensitifrwydd yng nghyd-destun Gwydnwch, ond hefyd y gair pwysigrwydd oherwydd mewn cyd-destun Cymraeg 2050, mae'n digon posib felly nad ydy'r ardaloedd strategol o dwf ddim bob tro neu ddim yn cydaro gyda'r ardaloedd o sensitifrwydd. Nes i sôn yn gynharach ynglyn â'r arfarniad o integredig o gynaladwyedd, ac os edrychwn ni ar y llawlyfr cynlluniau datblygu sydd newydd i gyhoeddi'r gwannu yma, mae'n argymelliad Creu mewn ffordd i edrych ar asesiad neu arfarniad o'r cynaladwyedd mewn ffordd integredig ac i ystyried hynny mewn fel cyfres o opsiynau. A bod yr opsiynau yna, os liciwch chi'n dechrau ar y lefel graddfa'r twf a ffefrir, dosbarthiad gyfodol y twf, a wedyn i lawr mewn ffordd o ran sut ydych chi'n dosbarthu safleoedd ac o ran opsiynau polisi. Ond y mae'n prawf, wrth gwrs, mae rhaid i bob opsiwn bod yn rhesymol. A dwi'n meddwl, ella'n dadl ni ydy, yndi, mae lot o'r cynlluniau datblygu yma yn cynnwys rhyw fath o amcan cynaladwy ar gyfer y Gymraeg, ond mi fyddodd yn ddiddorol ac i weld hefyd pe bai cynlluniau neu awdurdodau yn dewis opsiwn lle mae'r effeithiad neu buddiannau'r Gymraeg yn arwain y cynllun, ac i wedyn ystyried gweddill cynlluniau yn hermu hynny. Mae hwnna'n, wrth gwrs, yn mater o drafodaeth, ond yn sicr mi fydda fo'n golygu, mae eitha difyr o feddwl mewn cyd-destun lle
mae gennych chi sefyllfa lle does na ar ôl 2033, lle fydd Cymru, lle maen nhw'n rhagweld neu rhaglygon ydy na fydd poblogaeth Cymru yn ei gyfanrwydd yn tyfu, ond bod y canran y Gymraeg yn tyfu, be di ei oblygiadau hynny o ran graddfa twf neu dosbarthiad twf. A wedyn, da ni wedyn yn edrych o ran sut ydych chi'n mesur yr effaith, a mi fydd yr un o'ch chi sy'n gyfarwydd efo yr arfaniad integredig o gynaliadwyedd yn gyfarwydd efo'r math yma o strwythur, lle ydych chi'n mynd o bositif iawn i negyddol ac wedyn bod yna elfen o ansicrwydd ac hefyd o ran elfen o sut mae'r y cynllun yn cael ei weithredu. Ond dwi'n eisiau tynnu sylw chi mi ddod ni nôl at hyn nes ymlaen. Wrth gwrs mae hwn yn cael ei farnu yn nhermau un dimensiwn yn bennaf, ac bod y sgôr yn cael ei grynhoi os lwci yn nhermau un dimensiwn. Wedyn, yn adl ni, os liciwch chi, o ran yr her cysondeb ydy pa mor gyson ydy cynlluniau datblygu ar dull o wneud penderfyniadau yng nghyd-destun yr nod o sicrhau ardal y cynllun lle mae'r Gymraeg yn ffynnu. Felly, edrych ar beth sy'n bod yn digwydd cyn belled, mi ai drosglwyddo nôl i Catherine. Diolch, Owain. Felly, dyn ni'n troi rwan at edrych ar y dulliau rwan o fynd ati i fesur ac asesu trawer effeithiau tebygol o unrhyw gynlluniau. A dwi eisiau cychwyn trwy atgoffa'n hunain o'r ddogfen hon. Mae'r canllaw yma, cynlluniau'r iaith Gymraeg y ffordd ymlaen ers i chyhoeddi yn 2005, wedi bod yn arwain yn y maes yma. A mae'n nifer ohonon ni yn y gynulleidfa heddiw wedi bod yn rhan o'r broses o sefydlu hwn ac yn wrth gwrs ni weithredio hefyd mwyn cynnal asesiadau. Un o'r pethau mae Owain a fi'n wedi bod yn gwneud dros y 4 blynedd diwetha ydy trio datblygu dull o sicrhau bod y dulliau o feddwl am hyn ar gyfer y Gymraeg yn cyd-fynd ar hyn sydd yn cael ei fabwysiadu mewn meysydd eraill yn y maes cynllunio. A wneith Owain sôn am hynny mewn ychydig bach. Ond beth sydd yn amlwg o ystyried hynny ydy cymaint mae'r dull yma erbyn hyn wedi dyddio, a ddim rili yn addas i bwrpas ar gyfer hyn sydd ei angen o ran dulliau da ni'n deall bellach o ran sut mae mesur effaith a rheoli risg ag ati. Felly, beth dwi eisiau gwneud yn gyntaf, felly ydy jyst rhedeg trwy rhai o'r diffygion yma os hoffech chi, rhai o'r gwendidau yma. Na i jyst fynd trwyddyn nhw fel yn sydyn o sut maen nhw ar y sgrin wir. Felly, yn gyntaf does na ddim statws cydnabyddedig i'r canllaw. Beth sy'n bwysig hefyd ydy bod wedi cael ei ddylunio i ganolbwyntio ar asesiadau ceisiadau unigol yn hytrach na cynlluniau datblygu. Mae hwnna'n bwysig. Hefyd, pan ni'n edrych ar fodelau eraill, lle mae yna rôl benodol a gallweddol i'r andeiliad, mae hwnna bach yn aneglur yn y canllaw yma. Bydd yr rhain yn ei sydd wedi arfer gweithredu'r ddogfen yma yn ymwybodol bod yna restr o 19 cwestiwn mae rhywun yn ceisio eu hateb. Ond beth sydd ddim yn glir ydy beth yw'r rhyngberthynas rhwng y cwestiynau hyn. Ac yn arwain ymlaen o'r pwynt yna, cyn i'r arweiniad ar sut i bwysoli, mae o bron fel bod pob un o'r 19 cwestiwn yna bron yn werth yr un maint, felly mae hwnna yn bwysig. Hefyd, yn y model yma neu'r fethodoleg yma, mae'r gwaelodlin fel arfer yn cael ei ystyried fel y sefyllfa yn awr neu sefyllfa a fu yn y gorffennol, yn hytrach na fel dwi wedi sôn yn barod, yr angen i feddwl ymlaen a sut mae unrhyw gynllun yn mynd i effeithio neu beidio ar amcan-estyniadau llywodraeth ar gyfer yr hyn sydd wedi dyfu o ran nifer siaradwyr Cymraeg a'i defnyddwyr. Mae'n aneglur hefyd beth yw sail y dyfarniad, ac ar hyn o bryd gwendid mawr arall ydy bod yna ddim trefniadau cadarn yn ei lle i fonitro unrhyw gynllun ar gyfer lliniaru neu beth bynnag. Felly ddod ni nôl at hynna yn y man. Nôl at y ti, Owain. Diolch yn fawr. Fel oedd Catherine yn sôn,
mae yna wendida yn y ffordd da ni bod yn trio y methodoleg da ni bod yn defnyddio. Felly, da ni wedi bod yn... Ac hefyd, mae yna ddiffyg arweiniad o ran y Llywodraeth ei hun o ran sut pa fethodoleg i wneud. Felly, da ni wedi penderfynu mynd i chwilio mewn meysydd eraill i weld beth sydd yn digwydd. Ac nid yn unig o fewn y maes cynllunio fel enghraifft asesu effaith llifogydd ac yn y blaen, ond hefyd edrych yn ehangach ar y maes y gwyddorau natur. Ac efallai mae yna dair congl-faen i'r gwaith da ni wedi bod yn edrych arno fo, sef yr ISO 31000, dogfen o'r enw Green Leaves ac hefyd y cysyniad o sut ydych chi'n mesur risg yn nherma y map gwres. Felly, dechrau efo ISO 31000, coeliwch chi ni ddim, mae yna safon o ran rhyngwladol o ran rheoli risg. A mae hwnnw wedi fabwysiadu ers 2009. Ac felly, jyst i ryw danlinellu yr tri egwyddor sylfaenol sydd yna, yn gyntaf i sefydlu cyd-destun, a wedyn mae yna gylch o adnabod, dadansoddi, asesu a chyfarch risg, ond hefyd yn drydydd bod yna elfen o ymwneud ag cyfathrebu ac ymgynghori gyda rhanddeiliad allweddol trwy gydol y broses. Felly dim mater o gyflwyno eich barn chi ar y diwedd, ond mae o'n ymwneud ag broses o ymgynghori a chyfathrebu. Wedyn yn ail, mae'r ddogfen Green Leaves, mae hon yn ganllaw gan Deffra a gyhoeddwyd ar gyfer Lloegr yn 2011, yn benodol ar gyfer canllawio yn y maes asesu risg amgylcheddol. Ac yn hwnnw, efallai mae yna dri cysyniad sylfaenol. Yn gyntaf, mi welwch chi yn gyntaf o ran archwilio am dystolaeth o ran o beth maen nhw'n galw'r cyswllt SPR, sef Source, Pathway a Receptor. Ac ella os chi'n meddwl yn herma beth yw'r perygl yn y lle gyntaf, mi allwch chi gael datblygiad mawr sydd yn arwain at nifer o deuluoedd di-Gymraeg yn dod i fewn i'r ardal. Mi allwch chi fod y llwybr wedyn fydda y datblygiad mawr naill ai y datblygiad mawr ei hun neu ffynonell mawr o waith. Ac wedyn o ran y derbynnydd, os liciwch chi, fysa hwnna'n gallu bod yr ysgol y cartref neu'r sefyllfa gwaith. Wedyn yr ail elfen ydy yn y gornel chwith yr elfen yma o dadansoddi ac wneud asesiad systematig. Mi welwch chi bod yna gylch y fyna sy'n cychwyn o llunio'r broblem drwad i asesu risg i arfarnu beth yw'r opsiynau ac wedyn i sut ydych chi'n cyfarch y risg ac mae yna nifer o feysydd fydd Catherine yn sôn dan hynny yn nes ymlaen. A wedyn y syniad o y drydydd cysyniad ydy bod risg yn fwy nag un dimensiwn, sef bod gynnwch chi'r elfen o graddfa ac hefyd o ran yr elfen o debygoldrwydd. Ac dwi eisiau pwysleisio'r elfen yma o canlyniadau debygoliaeth, oherwydd dwi'n meddwl bod hwn yn gysyniad eitha anodd i'w ddeall ar yr olwg gyntaf. Sef, mae'n elfen, o weld bod yna ansicrwydd, mae rhaid i rywun dderbyn bod yna risg ynglwm hwnna a bod i benderfyniad ar sail yr un mwyaf gwybodus. A wedyn pan ydych chi yn dod i sgorio tebygolrwydd, bod rhywun yn meddwl yn herma lefel o ganlyniad neu effaith yn digwydd, nid dim ond y tebygolrwydd y bydd perygl yn digwydd yn hynny o beth. Felly, a wedyn y drydydd elfen ydy'r syniad o map gwres. A beth gynnon ni yn fyma, mae gynnon ni dau dimensiwn, sef y dimensiwn sy'n mynd ar draws ydy'r graddfa, a mae hwnnw yn herma be fysa wedi digwydd pe bai'n busnes fel arfer, a be di effaith y cynllun ar hwnnw, ac wedyn y llall ydy'r ochr tebygoliaeth. Ac yr enghraifft gynnon ni fyma ydy'r un gwaith nathon ni Sir Gar yn ddiweddar, lle da ni'n mesur be di taflwybr tebygol y nifer o siaradwyr Cymraeg o ganlyniad i'r cynllun yn erbyn y taflwybr
sydd yn cael ei gynnig o ran Cymraeg 2015. Ac wedyn bod ni'n edrych o ran yr tebygoliaeth ydy edrych ar be oedd y dystiolaeth oedd yn dangos be oedd effaith datblygiadau unigol o fewn Sir Gâr dros gyfnod y cynllun datblygu lleol cyntaf. Wedyn, mi gofiwch chi nes i sôn yn gynharach am y syniad mae'r afarniad cynaladwyaidd, ac felly be mae'r siart yma'n trio wneud ydy priodi'r yr elfen o'r asesiad iaith ar y ddef yna yn ôl i'r arfarniad o gynaladwyaidd. Mi welwch chi bod, bod y lliwiau chydig bach yn wahanol, mae'r gyrfeudd rhywbeth yn debyg, ac o edrych yn ôl mi welwch chi bod y lliwiau yna yn cyfateb i'r sgôr sydd yn y map gres. Felly, mewn ffordd, yr her o ran addaswydd ydy'r dystiolaeth, be mae'r dystiolaeth yn dangos chi, be fydd y tebygolrwydd o'r strategaeth da chi'n ffafrio, ydy hwnna'n debyg o fod yn help neu yn rwystyr i sicrhau Cymraeg 2015. Felly, dosblwyddo nôl i chdi, Kathleen. Diolch Owen. Felly, rwan da ni'n yn yr adran ola o'n gyflwyniad ni, lle da ni am sôn am y mae'n prawf cyflawni. A dyma lle da ni'n edrych ar lle mae posib ychwanegu gwerth o ran gwarchod y Gymraeg a hyrwyddo i defnydd hi yn y gymuned. Mae yna sawl ffordd o wneud hyn, ond y gyntaf falle i sôn am fframweithiau rheoli risg. Mae fframweithiau rheoli risg yn adnabod, yn mynd ar rywun trwy'r broses o adnabod dulliau i liniaru unrhyw effaith negyddol. Ond mae o hefyd, a hyn sydd yn bwysig dwi'n credu i ni ystyried hefyd, ydy yr ailgylch yma, sef yn annog rwy'n i fanteisio ar gyfleoedd i wella buddion mwyn y Gymraeg yn achos ni. Felly bod hwn yn agwedd bwysig. Mae yna sawl dull yn bodoli yn does o fewn y system gynllunio fel mae'n bodoli ar hyn o bryd. Dwi'n dynodi nifer o'r rheini yma fel enghreifftiau. Yn gyntaf falle pwysigrwydd cael polisi rheolaeth datblygu sydd yn rhoi pwys ar y Gymraeg, yn rhoi pwyslais ar y Gymraeg o ran i hyrwyddo'r Gymraeg a gwarchod y Gymraeg yn yr un modd. Mae cynlluniau datblygu wedyn wrth gwrs yn gallu gwneud penderfyniadau ynglyn â dyrannu safleoedd mwyn dylanwadu yn y modd yna. Hefyd o ran amseru datblygiadau, nid bod datblygiad yn digwydd i gyd ar unwaith, ond yn cael ei weithredu dros gyfnod o amser sydd yn rhoi cyfle wedyn i geisio rhoi pethau yn ei lle mwyn meafu buddion cymaint a lliniaru unrhyw effaith negyddol. Ond beth dwi eisiau edrych arno fo yn fwy manwl ydy ddim y fframwaith ardal seilwaith cymunedol sydd yn rhoi rhywfaint o gyfleoedd, ond cytundebau adran 106. Mi rhain o chi sydd falle ddim o'r gyfarwydd ar ddogfen yma, mae'n bwysig bod yn ymwybodol bod hwn yn caniatáu gosod gofynion ar ddatblygwyr i gyfrannu o ran lliniaru canlyniadau negyddol, cwrdd ag anghenion lleol a sicrhau buddion. Felly mae hwn dwi'n credu yn arf sydd felly mae yna le i fod yn fanteisio arni. Dyma ni enghraifft o gyngor Sir Gâr o bolisi rheolaeth datblygu. A dwi jyst yn dangos hwn mwyn dangos sut mae o'n tynnu sylw ar y polisi iaith Gymraeg. Ac os ydych chi'n edrych ar y geiriad yn fama, mae rhywun yn sôn edrych ar gynllun gweithredu iaith Gymraeg o ran diogelu hyrwyddo a gwella'r Gymraeg, a gwneud cyfraniad cadarnhaol tuag at grwpiau iaith Gymraeg yn y gymuned. Fel y gwelwch chi yn y pinc yn fanna, mae'r mesurau sydd yn cael eu cynnwys fanna yn cynnwys y cymorth a chyllid i sefydliadau a chyrff sy'n darparu gweithgareddau, cyfleusterau ag addysg ar gyfer siaradwyr a dysgwyr Cymraeg a chymorth a chyllid tuag at dosbarthiadau Cymraeg. Felly mae yna le o fewn polisïau rheolaeth datblygu i fod yn sicrhau bod yr sylw yma i'r Gymraeg yn greu.
Wedyn, yn nhermau cynigion mawr annisgwyl, yna wrth gwrs mae'r modd o ofyniad am asesiad effaith iaith neu draw effaith iaith. Gyda chanllawiau cynllunio atodol yn gallu rhoi arweiniad ar y dull o wneud hynna. Ac wrth gwrs, mewn unrhyw gynigion ar gyfer datblygiadau mawr ac annisgwyl yna, wrth gwrs, mae'n le i fod yn gwahaniaethu rhwng y cyfnod adeiladu a'r cyfnod gweithredu. Mae hynna'n aml iawn yn gallu bod yn dra gwahanol, yn enwedig yn nhermau datblygiadau mawr annisgwyl. Dyma enghraifft rwan o gyngor Môn a Gwynedd. Gwynedd a Môn ar y cyd yw canllaw cynllunio atodol nhw, cynnal a chreu cymunedau nodedig a chynaliadwy. Bydd ein chi falle yn gyfarwydd ohono eisoes, ond eraill falle ddim. Felly, beth sydd i'w ddweud fan hyn wir ydy bod hwn fel y canllaw yma. Mae o'n mabwysiad i'r dull yma o feddwl ar hyd y trwydd ydym ni wedi bod yn amlinellu heddiw, ac yn yr atodiadau 7 a 8 yn bennaf yn rhoi arweiniad ar sut i gynnal asesiadau effaith ar y Gymraeg yn ddefnyddio'r egwyddorion da ni wedi sôn amdanyn nhw heddiw. Dwi eisiau jyst gorffen trwy'r rhestru beth sydd yn amlwg wir, sef pwysigrwydd cynlluniau gweithredu a monitro. Mae'n hawdd i'r broses bod yn broses tick-box yn unig, heblaw bod prosesau ar gyfer gweithredu a monitro yn gadarn. Dwi wedi rhestru fel yma rhai o'r agweddau hynny o ran hyrwyddo a gwella'r Gymraeg ar gyfer cyflawni ac ar gyfer y cyswllt gyda pholisïau eraill. A wedyn, un o'r elfennau sydd yn bwysig dwi wedi nodi yn barod ydy wrth gwrs mewnbwn rhanddeiliad i'r broses ac adnabod yr adnoddau ar gyfer hynna. Felly, jyst i gloi y darn yma, os o'n i'n meddwl am yr her cyflawni, felly y cwestiwn wir ydy pa mor debygol bydd cynlluniau datblygu ar dull o wneud penderfyniadau o gyflawni'r mannau cynaladwy yma lle byddai'r Gymraeg yn ffynnu. A dwi'n meddwl dyna un o'r cwestiynau da ni isio defnyddio i arwain i graffu ar yr hyn sydd ar waith gyda ni eisoes, a llefydd falle i gryfhau yn hellach ar hynny. Ac i gloi rwan, eith Owain gloi yn cyflwyniad ni, gyda chydig o sleidiau i orffen. Iawn, diolch Catrin. Ia, jyst yn sydyn iawn. Be oedden ni'n trio wneud yn fyma o trio crynhoi be ydy'r ffon fesur os liciwch chi. A mi welwch chi brawddeg sydd braidd yn drysgol, ond dwi'n gobeithio bod o'n trio cwmpasu gymaint o phosib o'r hyn da ni wedi gosod fel nod ar gyfer creu lleoedd. Sef, o ran creu lleoedd a chreu a chynnal mannau a chymunedau cynaladwy, y geiriau creu lleoedd yn defnyddio, a yw cynlluniau datblygu ar dull o wneud penderfyniadau'n debygol fod yn digon cadarn mwyn helpu sicrhau, a fel da ni'n dweud, cynnydd o 200,000 neu fwy erbyn 2040 yn y nifer o siaradwyr, a cynnydd yn y nifer o bobl sy'n siarad Cymraeg bob dydd, ac yn olaf y gair ledled Cymru, mae ffaith bod mae hwn yn Cymraeg 2050 ar gyfer Cymru gyfan, a felly mae yna elfen gofodol pwysig i'r system gynllunio gyfrannu at helpu gyrraedd y nod hwnna. Felly, gobeithio, gyda hynny o eiriau, da ni wedi bod yn rhannu rhai o'r syniadau sydd gyda ni o ran sut fedrith y system gynllunio gyfrannu at Cymraeg 2050. A mae hwnna'n ffrwyth gwaith trafod a datblygu yn arbennig dros y 4 blynedd dwytha. Ac wrth gwrs y pwrpas ydy i ysgogi a thrafod syniadau. Ac o'n i'n meddwl fyswn i yn gorffan efo chydig bach o wyleidra a trwy ddyfynu George Box, sef ystadegydd enwog o 1976, a ddeudodd, all models are wrong, but some are more useful than others. Diolch yn fawr. Hywel. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am gyflwyniad
greinius, llawn gwybodaeth ac yn ddiddorol iawn. Cyn I fi droi y panel, dyn ni ddim wedi cael cwestiynau o'r gynulleidfa eto, falle, oherwydd bod chi wedi ateb pob cwestiwn posib mewn cyflwyniad mor cynwysfawr. Gallai sicrhau chi bod da fi rai cwestiynau I ofyn beth bynnag. Ond cyn bod fi'n holi rai cwestiynau, fe wna I droi at aelodau eraill y panel, gan falle I weld os oes gyda nhw sylwadau cyffredinol neu cwestiynau sy'n codi o'r cyflwyniad, gan ddechrau falle gyda Dyfan. Na ni, diolch yn fawr Hywel a diolch I Iowain a Catherine hefyd am y cyflwyniad. A diolch yn arbennig I ti Catherine am yn atgoffa fi bod yna 15 mlynedd ers I ni gyhoeddi dogfen cynllunio'r ffordd ymlaen. Diolch I ti am hynna. Na I ddau sylw fel rhan o'r mateb cychwynnol. Gair am y cyd-destun hyddol gyntaf. A na I hefyd egluro rhywfaint am gwaith ni fel swyddfa comisiynydd yn y maes yma'n ddiweddar. Felly droi at y cyd-destun, mae Owain a Catherine wedi cyfeirio at sawl gwaith yn y cyflwyniad at strategaeth Cymraeg 2050 y Llywodraeth. A dwi'n siŵr bod ni gyd yn ymwybodol yn barod o'r targed I greu miliwn o siaradwyr. Targed arall yn y strategaeth, nath Owain dwi'n meddwl gyfeirio at efo hefyd, ydy y targed I ddyblu'r ganran o bobl sy'n defnyddio'r Gymraeg yn ei bywydau bob dydd. Ac yn amlwg mae cynnal cymunedau daearyddol lle mae yna ddwyster uchel o siaradwyr Cymraeg yn hanfodol I ddefnydd iaith. Felly dyna ni hanfod, dwi'n meddwl, ydy cyfraniad y maes cynllunio defnydd tir i'r Gymraeg, sef dylanwadu ar yr amcan yna I gynyddu defnydd o'r Gymraeg. A dwi'n meddwl mae angen i'r cyswllt yna rhwng defnydd iaith a cynllunio fod yn amlycach, dwi'n meddwl, ym mholisi cynllunio Llywodraeth Cymru. Yn ail wedyn, jyst gair byr I egluro'n gwaith ni fel sefydliad yn y maes hwn yn ddiweddar. Felly, y llynedd wnaethon ni farn y waith ymchwil yn edrych ar sut mae awdurdodau cynllunio yn ystyried effaith datblygiadau cynllunio ar y Gymraeg. Fe gasglwn ni wybodaeth am gynlluniau datblygu lleol, yn ogystal â'r broses o asesu effaith ceisiadau unigol hefyd. A chael ymateb da iawn chwarae teg gan yr awdurdodau, 21 os dwi'n cofio'n iawn yn ymateb i'r broses yna. A ddim I fanylder heddiw ynglyn â canfyddiadau'r ymchwil, ond mae yna gopi o'r adroddiad ar yn gwefan ni i'r rhai ohonoch chi sydd efo diddordeb. A dwi'n meddwl hefyd, Catherine, falle fydd copi neu dolen i'r adroddiad yna ar wefan Iaith hefyd ar ôl y sesiwn heddiw. Ond y prif gasgliad o'r gwaith yna oedd yr angysondeb ym mholisia cynllunio awdurdodau o ran y Gymraeg. Mi oedd yna arfer da'n sicr, ond y darlun cyffredinol oedd angysondeb. A hefyd galw gan yr awdurdodau am ganllaw clir cenedlaethol ar gyfer asesu effaith iaith. Da ni wedi cyflwyno'r adroddiad yna i'r Llywodraeth, i'r arolygaeth cynllunio ac i'r awdurdodau cynllunio unigol hefyd. Ond yn sicr yn croesawu'r drafodaeth yma heddiw, sydd yn adeiladu ar y gwaith ymchwil wnaethon ni, ac yn cynnig syniadau newydd, dwi'n meddwl, o ran dull a methodoleg o asesu effaith ieithyddol. Diolch yn fawr, Dyfan. Yn sicr, fel arolygaeth gynllunio, I ni'n ymwybodol wedi darllen y ddogfen ac wedi cael sgwrs gyda cydweithwyr ynglyn â yn rôl ni I helpu yn y mater yma. Materion fel canllawiau priodol fydde felly'n hwyluso gwaith awdurdodau lleol yn un mater drafodon ni. A falle dylen ni nôl i'r pwynt yna maes o law. Diolch yn fawr. Sioned? Diolch Hywel, a diolch I Catherine ac Owain hefyd am y cyflwyniad yn gynt heddiw. Os gai ategu sylwadau Dyfan, os ni'n dweud o'm mhrofiad I,
o fod yn paratoi asesiadau ieithyddol. Mae yna anghysondeb ar draws awdurdodau cynllunio. Ar draws Cymru, yr ffordd maen nhw'n yn asesu ac yn ystyried y iaith wrth baratoi i cynllun datblygu lleol, ond hefyd wrth ystyried a phenderfynu ceisiadau cynllunio pryd mae yna ofyniad i gyflwyno asesiad ieithyddol a mewn pa achosion mae yn ystyried yr iaith wrth wneud y penderfyniad yna. Fyswn ni'n croesawu heddiw bod yr cyflwyniad gen Catherine ac Owain wedi canolbwyntio dipyn ar ystyried y Gymraeg fel rhan o baratoi y cynllun datblygu lleol, achos i fi dyna lle dwi'n gweld bod y gwir gyfle i sicrhau bod y Gymraeg yn rhan o greu lleoedd, a hynny ydi wrth baratoi y cynllun datblygu lleol, achos mae o'n yn galluogi rhoi ystyriaeth i'r iaith ar lefel mwy strategol, wrth baratoi polisïau cynllunio penodol, wrth edrych ar lle mae disgwyl i ddatblygiadau penodol fod yn dod yn ei blaen, megis trwy glusnodi safleoedd ar gyfer defnydd penodol. Fyswn ni hefyd yn dweud bod na le i ddefnyddio asesiadau ieithyddol fel teclyn i asesu ydy datblygiad yn briodol yng nghyd-destun yr iaith, ond mi ydw i'r farn y dylai hynny dim ond bod mewn achosion lle mae yna safleoedd mawr ar hap, a lle doedd yr cynllun ddim yn gallu ystyried rheini wrth iddo fo gael ei baratoi. Neu fel arall dwi'n meddwl mae yna beryg i na fod ofyniad am asesiad a hynny heb fod wir angen, a mae'n tanseilio dwi'n meddwl wedyn be di gwir bwrpas y math yma o asesiad, be da ni'n disgwyl allan ohono fo, a bod sicrhau bod o ddim yn troi yn rhywbeth sy'n cael rhoi tick in a box. Just enghraifft, be da ni ddisgwyl i gael allan o asesiad ieithyddol ar gyfer tŷ fforddiadwy i berson lleol. Mae yna rhai cynghorau sydd yn gofyn amdanyn nhw, a dwi'n siŵr be da ni'n disgwyl allan o hynny. Does o ddim modd i gyflwyno dim math o ffeisio o ran i'r amseru ohono fo. Mae meddiannau y tŷ yn cael ei reoli beth bynnag. Felly, dwi'n meddwl mae yna dueddiad weithiau, os dydyn ni ddim yn bod yn ofalus i ystyried yr iaith, a bod hynny'n mynd yn dick in a box, a bod o ddim wir yn ffurfio rhan ac yn cael yr ystyriaeth gywir wrth wneud y penderfyniad. Diolch Siôn. Fi'n credu bod y pwynt yna felly'n berthnasol i pwynt oedd Catherine wedi codi yn gynt ynglyn â'r canllaw presennol y 2005. Mae yna dimtasiwn yn oes i edrych ar blychau, llanw mewn y blychau gyda sgôr neu beth bynnag, ond os nad yw dyn yn pwyso a mesur pwysigrwydd y gwahanol elfennau, mae'r broses yn cynhyrchu beth ych chi'n rhoi mewn iddo fe. A dyw e ddim bob tro yn goleuo penderfyniadau fod ar asesiad gynalwyddiaeth neu asesiad mwy lleol, asesiad ieithyddol a'r prosiect penodol. Mae'n falle dangos yr angen am canllawiau sydd i'w diweddaru'r rhai yn 2005. Owain Enoch, sylwadau, sgolwch yna? Iawn, diolch i ti Hywel a Catherine Owen wyn eto. Hoffwn ni wneud 2 sylwad fach falle. Gynta o ran yr ardaloedd, y sensitifrwydd a pwysigrwydd. Y sleid sy'n dod â hwn yn fyw i ni siŵr o fod fel gynllunwyr y mwyafrif ni yw'r sleid sy'n dangos nifer o siaradwyr ar draws Gymru a dros Sir Gar. So mae'n fframio'r elfen gofodol na o'r gwaith. So ni'n hoffi mapiau a mae'r lliwiau gwyrdd y coch yn neud i ni dwmlo'n gyffyrddus a mae hwnna'n fframio'r drafodaeth i ni. Just sylwad, really, a trafodaeth ni wedi cael o ran swyddogion Rachel sy'n arwain y gwaith ni a Rebecca finne, le mae'r cyfleoedd mwyaf i fe yn yr ardaloedd na sy'n boblog, ond mae'r canrifoedd o siaradwyr yn eisiau. Neu wrth gwrs heb anwybyddu'r ardaloedd pwysig draddodiadol na sydd o Bro, a dyn ni y ddoi cwm o ddiwydiannol. So, o fewn y sir dyn ni, yr arweiniad yw bod y holl sir yn bwysig o ran yr iaith. O dan y fanner un Sir Gar na, so
lle i ni gael cyrraedd 1 miliwn y siaradwyr yna a cyfraniad y system gynllunio a'r cynllun datblygu fe yn yr ardaloedd, felly nawr sir sydd ddim yn draddodiadol gryf o ran eichel o ran canrif siaradwyr. Ar y bwynt, really, just cwestiwn bach i dwlu mas na, really. Mae hwn yn bwnc neu'n faes le falle mae gwagle o ran arbenigedd wrthrychol. So, enghraifft, os fydde cais yn dod mewn a mater llifogydd, enghraifft, wel, at Cyfoeth Naturiol Cymru, byddwn ni'n mynd fel awdurdod i gael y safbwynt na. Ond yn y maes yma, alla 2 asesiad gael ei wneud fel enghraifft neu 2 safbwynt, a ble ni'n troi felly fel swyddogion am arbenigedd neu'r barn wrthrychol na. So, y 2 bwynt na, really, ond diolch am y cyflwyniad, oedd e'n diddorol iawn. Diolch yn fawr, Owain. Mae'r 2 bwynt wedi'n codi fyna yn materion byddwn ni'n hoffi dilyn. Mae Lindsay Christian wedi holi cwestiynau fi'n credu sy'n clymu mewn i'r pwynt yma, ac mae'n sicr yn gwestiwn o'n i'n mynd i godi beth bynnag. Hynny yw, dwi'n gyfarwydd gyda'r gysyniad yma o mas credigol o ran canran siaradwyr Cymraeg, a felly mae hwnna'n dod nôl i'r pwynt gwitnwch yn y cyflwyniad, a fe allai ddeall os yw canran y Cymru yn cwmpo o dan wedwn ni 70%, dyw e ddim bellach yn iaith naturiol cyfarch bobl ar y stryd i chi ddim yn nabod, a mae'r dynamic yna yn newid. Dyw e ddim cweit mor glir i fi beth yw rôl penderfyniadau cynllunio mewn ardaloedd ble nad yw'r canran yn uchel, ond mae'r niferoedd yn uchel. Pa rôl sydd i'r system yn y mannau hynny? Bydd y mannau hynny, wrth gwrs, yn ardaloedd poblog yn y prif dinas ni yn ogystal â ardaloedd yn Sir Gar fel i chi wedi esbonio'n barod. Felly, Owain, unol cymol yn ateb y cwestiwn yna? Ydy, so yn yr ardaloedd felly poblog lle mae'r canrifoedd canrifo siaradwyr yn iselach, efallai rôl y cynllun datblygu, mae'n bwysig i gofio, dim yr ateb unigol i'w cynllunio, mae'n rhan o'r ateb, a felly rôl y cynllun datblygu yw i dangos i rhaglenni eraill megis rhaglen buddsoddiad addysg ble eisiau buddsoddi yn addysg. So os mae'r cynllun datblygu dangos yn yr ardaloedd trefol yma, mae'r mwyafrif o'r trwf yn mynd i fynd. Felly, nag yw e'n gwneud synnwyr fel mae'r ysgolion Cymraeg yn mynd i fynd hefyd, ac ar diwedd y dydd, siaradwyr Cymraeg a di-siaradwyr Cymraeg, pobl i ni gyd. So, yn yr ardaloedd na, mae dal eisiau cyfleusterau da, parciau da, hysbytau ac yn y blaen. So, wrth gwrs, mae'n rhan o creu llefydd yw'r trafodaeth na am bwyty'r cyfleusterau, a felly y seilwaith cymdeithasol yma, ni'n gyfarwydd y seilwaith llwyd, seilwaith gwyrdd, o felly bod y drafodaeth ar y seilwaith cymdeithasol, a hwnna'n bendant rhywbeth ni'n cael eto, so fi'n credu mae'n rhan o'r drafodaeth yn yr ardaloedd na. Diolch yn fawr. Licen i jyst codi'r pwynt ynglyn â arbenigwyr hefyd, Owain, yn bwynt o'ch chi wedi wneud. A falle gofyn i dyfan am ei sylw fan hyn. Hynny yw, mae cynllunio trefol yn gyfarwydd a troi at gyrff arbenigol i roi mewnbwn ar materion technegol, ecoleg, dreiniad, dŵr ac yn y blaen. Does na ddim corff o'r fath ar hyn o bryd, y sicr ddim yn gorff statudol ar ôl felly. Os unrhyw awgrymiadau ynglyn â sut gallu mynd ati i lenwi'r bwlch yna gan Cymru mewn ystyriaeth materion adnoddau, materion ymarferol felly hefyd? Ia, diolch. A dwi'n meddwl mae'r sylw gen Owain yn adlewyrchu be welson ni wrth gynnal yr ymchwil nes i gyfeirio at efo llynedd hefyd. A dwi'n meddwl yn sicr da ni'n deall dymuniad awdurdodau cynllunio i gael arweiniad arbenigol yn y maes yma. Dwi'n meddwl y pwynt cyntaf os o'n i'n gwneud ydy mae yna fwy nag un ffordd o wneud hynny.
Mae yna y gallu droi at asiantaeth benodol. Ond hefyd, be da ni wedi glywed heddiw, dwi'n meddwl, ydy yr angen i gael canllaw o methodoleg cadarn a clir hefyd, felly dwi'n meddwl bod hynny'n fan cychwyn. O ran asiantaeth arbenigol neu'n rôl ni fel comisiynydd yn benodol, achos mae hynny wedi codi yn y drafodaeth yma yn y gorffennol. Be fyswn i ddeud ydy, fel sefydliad, mae ganddo ni swyddogaethau penodol iawn ar hyn o bryd, swyddogaethau statudol, ac adnodda wedyn ar gyfer cyflawni y swyddogaethau hynny. Pe bai na rôl ychwanegol i ni neu unrhyw asiantaeth arall, yna beth sy'n bwysig ydy bod yr adnodda a'r arbenigedd wedyn yn dilyn hynny. Felly, os oes yna fwriad neu drafodaeth rôl ychwanegol newydd i sefydliad fel rhan o hyn, yna dwi'n meddwl bod yna drafodaeth i gael efo'r llywodraeth ynglyn â adnodd ac arbenigedd i ddilyn hynny hefyd. Diolch. Cwestiwn i Catherine. I ni hefyd fel cynllunwyr trefol yn gyfarwydd a mewnbwn o arbenigwyr. Bydd ar ystyr o'r llythyron ar ôl i enw i ddangos bod nhw'n arbenigwyr mewn maes penodol. Oes na ffordd i adnabod arbenigwr ieithyddol fel cymwyster ffurfiol, fydde wedyn, wrth gwrs, yn adlewyrchu'r pwys fydde pobl fel fi yn rhoi ar unrhyw barn proffesiynol maen nhw'n cynnig? Dwi'n meddwl bod y cwestiwn yma yn tynnu sylw falle at fwlch yn y sefyllfa sydd ohoni. Beth sydd yn dda ar un ochr ydy bod yna nifer gynyddol bellach o bobl wedi dilyn graddau, mae'r a doethuriaethau yn y maes polisi a chynllunio iaith. Felly mae yna nifer fwy na fi o'r math yna o beth. Ond dwi'n meddwl bod yn dangos i ni bod ni angen pobl sydd yn gallu cyflwyno cyrsiau hyfforddiant proffesiynol, hyfforddiant datblygu proffesiynol. Dwi'n gwybod bod hynna'n un o'r pethau dyn ni yma yn symud a ddechrau darparu, ond dwi'n meddwl bod yna fwlch, nid jyst i ni wrth gwrs, ond bobl eraill yn y maes fod yn trio ei llenwi, ynde. Mae Carys Morgan yn... Sori, Owain? Ia, jyst ychwanegu 2 bwynt sydd. Dwi'n meddwl, beth da ni wedi trio pwysleisio fyma ydy'r pwysigrwydd o blaenlwytho'r system, ffryntloadio fan ffordd. A dwi'n meddwl, lle mae yna sgiliau, neu dwi'n gweld bwlch yn y sgiliau ar hyn o bryd, ydy'r ochr yr arfarniad cynnyladwyedd. Mae yna dueddiad i bobl sy'n gwneud yr arfarniadau cynnyladwyedd yma dod o gefndir amgylcheddol. Llai ella o'r ochr cymdeithasol economaidd, ond sicr prin iawn di'r nifer sydd wedi bod ag arbenigedd yr ochr yr iaith Gymraeg. Ond hefyd mae yna rôl hefyd i hyfforddio a datblygu sgiliau cynllunwyr defnydd tir. Dwi'n teimlo, mae yna bobl yn derbyn ceisiadau unigol enghraifft ac angen rhyw fath o fforontoliau medru cyrraedd rhyw lefel o ddeall ydy'r asesiad yna yn cyrraedd rhyw feini prawf sylfaenol. A dwi'n meddwl bod o'n tynnu sylw at y ffaith bod angen rhyw fath o sicrwydd ansawdd gyffredinol yn y maes yma, fel pan mae'n dŵad i brofi cynllun neu i brofi cais unigol, bod yna rhyw fath o sicrwydd bod y gwaith wedi wneud yn iawn. Mae'n sicr, mae hynna'n bwynt mae Carys Morgan yn wneud. Mae'n sôn am yr angen am hyfforddiant ac i dynnu y ddwy broffesiwn falle at gwell dealltwriaeth, a dwi'n gobeithio fod yn trafodaeth ni heddi yn help yn un o beth. Dwi'n ymwybodol o'r amser, dwi'n ymwybodol fod nifer o gwestiynau eraill wedi dod ato ni, a bod na fydd amser gyda fi i holi reini, a mae llawer sawl un o'n rhaid diddorol iawn. Byddai'n rannu'r, i chi fel panelwyr, gallu gweld y gwestiynau beth bynnag, a mae rhai'r pwyntiau sydd wedi codi fyna yn materion i cnoi cil arnyn nhw. Fi'n siŵr bod, dwi'n gobeithio fydd y sesiwn yma falle yn springboard fel petai i drafodaeth mwy eang a cadarnhaol ar y mater. Dwi'n mynd i ddiolch
yn fawr i'r siaradwyr am cyfraniad diddorol ac i glywed sawl persbectif gwahanol ar un agwedd o'r her y mae Llywodraeth wedi gosod i'w hun ac i bob un ohono ni sy'n gweithredu yn y maes yma. Felly, chydig o sylwadau byr gyda fi i gloi, os meddyliwch chi. Mae gwella dealltwriaeth y ddwy broffesiwn o gwaith ei gilydd yn datblygiad hynod bositif. Mae falle angen mwy ohono fe. Gall fod yn gyfle i rannu ymarfer da ar draws y wlad ac efallai i ddatblygu canllawiau ymarferol i hwyluso'r gwaith o greu polisïau a strategaethau cynllunio effeithiol yn y maes yma. Wrth gwrs, mae rhaid i ni gofio nad yw system gynllunio'n cynnig yr ateb i holl heriau'r iaith. Mewn gyfundrefn democratic ac economi marchnad rhydd, mae dylanwadau eraill megis penderfyniadau unigolion, pobl busnes a datblygwyr yn mwy dylanwadol. Felly, i fod yn effeithiol, mae angen strategaeth sydd yn realistig, nid yr ideal perffaith. Wedi dweud hynny, dylai neb sydd yn gweithio fewn y system gynllunio amau pwysigrwydd yr iaith, fel ystyriaeth berthnasol, tra'n derbyn y bydd angen tafolu ystyriaethau arall hefyd mewn unrhyw benderfyniad. Fel y clywsom, mae angen casglu wybodaeth cadarn ac i greu strategaeth a pholisïau sydd wedi sefydlu ar y dystiolaeth. Mae yna le i fod yn greadigol a dychmygus i sicrhau bod y system yn gweithredu'n bositif, yn ogystal â fod yn barod i rhwystro datblygiadau lle fo angen. Mae yna rôl bwysig i gymunedau lleol, ymgyrchwyr iaith ac i gynllunwyr ieithyddol i fwydo mewn i'r gwaith o baratoi strategaethau awdurdodau cynllunio lleol. Ond rhaid cydnabod bod adnoddau awdurdodau cynllunio'n bryn, adrannau blaen cynllunio i un o'r rhai sydd wedi gweld y toriadau mwyaf yn ei adnoddau yn ystod y cyfnod llynder. Rhai adrannau wedi torri i hanner dros y 10 mlynedd diwethaf. Fel tasai'r her ddim yn ddigon yn barod, mae Covid-19 yn mynd i newid y terfyn yn dramatig. Mae'n debygol y byddwn nhw'n gweld ail-ddiffinio pwrpas rhai parthau, yn enghraifft canol trefi. Mae'r ffordd ni'n gweithio a chymdeithasu wedi newid yn syfrdanol ac mae yna heriau enfawr yn gwynebu'r economi. Mae'r oblygiadau yn bell gyrhaeddol a bydd rhaid ystyried yn ofalus effaith ieithyddol strategaethau i fynd i'r afel yno. Rhaid cydnabod pa mor anodd a chymleth yw'r dylanwadau yn y maes yma. Yn aml mae'r effeithiau andwyol a phositif yn ddwy wyneb yr un geiniog. Er enghraifft, gall diogelu ardaloedd sensitif rhag mewnlifiad, rhwystro twf a fyddai'n gwasanaethu gofynion y genedlaeth nesaf. Awgrymaf bod angen cydweithio i fynd i'r afel a'r cymlethdod ac i osgoi'r temtasiwn o or-symleiddio'r dadleuon. Felly, i gloi, diolch unwaith eto i RTPI Cymru a Chwmni Iaith, ac hefyd i Lowri am gyfieithu, ac i pawb am eu cwestiynau a ymddeiriadau am methu ateb gofyn pob cwestiwn. Ac yn olaf, wrth gwrs, diolch i'r panelwyr, ddim jyst am heddi, ond am y paratoi gofalus yn ystod yr wythnos diwethaf. Cadwch yn ddiogel a hwyl fawr i chi gyd.